Oras dala selamat tahun baru ma dihita saluhutna. On ma barita na ulini tuhata na pinatumutumu na Belia Mateus. Nung dibigay Jesus nang tarhurong si Johannes, lama iba na tu Galilea. Laos ditadikon ma huta Nazaret, na maringanan tu huta Kapernaum, na dito pinitawi di luwat Jebulon dohot Naftali. Asa jupang na didok ni panurirang Jesaya na madok. Luwat Jebulon dohot Naftali, na dito pinitawi di iparnek Jordan, luwat Galilea, ingalan niya ka si Pilibigu. Jolma aka na maringanan di nahulong marnida panodang na bulun. Nung abisar panodangi dia ka na may ngaton talo na nilingguman ni hamatayan. Jadi olat ni ima muka ma Jesus marjamita. Ia jamita na odo. Bau bahamu marohamuna anu masonggok harajang benua gijangi. Dungi idalani ibana masandok luat Galilea. Lama ngajari dia ka perguruan. Amari tahun harajau ni uhud pamalum nasa sahid dohot na niyae ni hala na disi. Jadi terberita ma ibana rodiliat tanu Siria. Ola di pabuan hala tujuluna. Nasa nahasitan. Aka parsait na ragam. Dohot aka hasonggopan ni aka sibulis. Dohot aka na solpot bulan non rodi aka na sarion. Gabi di pamalum ma nasida saluhutna. Jadi masetorok mahalak mangihuton ibana. Akan sian luat Galilea, sian Dekapolis, sian Jerusalem, sian Judea, do sian luat na di bariba ni Aik Jordan. Songonima barita na ulini Tuhata. Hita saluhut na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan. Di bagasan sa darion na Belia Mateus, mengudulhon luba-luba ni panurinang Jesaya, taringo tu bangso na miyan di haholomon, na mamereng panudang nasa sitong na. Bangso na sotar barita do, jumulo marnida panudangi. Ia panudang idop ni si Mateus, pangingoton hita tu panudang ditiki panupaun, dohot hatiuron ni buhi ni Tuhan, na pinangido ni si Harun. Sodang ni debata, manudangi saluhut bahagulapon. Jala mulo dipadaw Tuhan buhina, tading dihagulapon ma jolmai. Hita saluhut na hinaholongan. Jesus do sinodang ni buhi ni debata. Na mamuka ulaw na mamaritahon barita na uli siyan Galilea. Iba na do panodang natutu. Na manodangi saluhut portibion. Galilea, tarsarma, luat ni si Pilibigu. Jala leseng do rohani pangisi ni Jerusalem marnida luati. Alay hutaido na parjolo marnida sinodang ni panodang natutu. Didok Jesus tu pangisi ni luati. Bau bahamu marohamuna. Nunga jonok harajau ni demata. Apu-apun mabuka pikiran dohok rohani pangisi ni luat Galilea. Tua kasih Pilibigu dipatuduhon harajau ni demata. Nang patar di bagasan diri ni Jesus. Ima sinodang nasiya gijangi. Salhuk bangso di jauh asa mamilangi hanguluan. Di bagasan sinodang nasiya Tuhani. Orang ni rohani di bata di dahon marhite tada halongangan na pinatupan ni Jesus. Ima marhite na papalihon si bulis mangapuli halak na marsitaunon. Dohot patuduhon dalan hasitongan. Dang dipaluas di bata jolmai. Tita saluhut na hinaholongan di bagasan kuarni Tuhan. Marhiti haruro dohot aka pambahiran ni Jesus di luar Galilea. Gok maluba-luba ni panurinang Jesaya. Bangso namian di haholomon do parjolo daputan sodang siya panudangi. Saluhut na binahin dohot na bedarahon ni Jesus di masa tu sadok bangso. Sodang dohot haluani dilehot tu sude jolma na manangihon na manguloy jalan na forsea di ibana. Bangso si Pilibigu majakon ulaw ni Jesus di bagasan las ni Roha. Di batu pa Jesus dada halongangan di huta kana na di Galilea. Lau papatarhon habal gaun di debata. Di Kapernaum, longang do Jesus marnida haprosya ni salak soldado. Di huta Tirus do Sidon pajupang do ibana dohot buru-buru na forsea. Alay di tonga di bangsona dang ditada jalan ijakon na sida ibana. Ilo Jesus
tung na somarsangap panurirang anggo ditano hagudanganna. Hita saluhut na hinahulongan di bagasan warni Tuhan. Songon lilin na menek do hita. Na perlu ima asa galak terus abini ngulutta. Tapasa tulungan ni Tuhani manang tu dia hita pakeonna. Lado rumang ni hagulapon. Nama dondoni ngulu ni hita manusia. Rupani dosa, hapugusun, hawotoon, orang, parsadisian, parsahiton, dohot aka, haparirion. Sudenai mabain jolma dadap-dadap di bagasan hagulapon. Anai, nang dipalos Tuhani hita marsiak bagi. Disuruh do anak-anak gabi panodang na manudangi jolma. Jalamabuan haluaun dohot hanguluan. Bangso namian di hagulapon nunga marnida hati urun. Hita saluhut na hinahulongan. Marhiti padidion parsidohot hita di bagasan sodang ni Kristus. Dijo dipilit hita asa manangihon sodang ni Kristusi. Disuruh do hita lebih sodang ni portibion nalaman ondakon haluaun kolong ni roha dohot dame nasian Kristusi. Saluhut nai tarulah hita ia molo hita sadiri nunga jumulu disodangi jala dibaya sodang ni Kristusi. Tutongan ni portibi nagigunum-guman di hagulapo ni hita disuruh. Marhite pangalahot tanatama tasondakon sodang nasian Kristusi. Umargado lilin nagalak nangpe menek sian apala palito na bulun alay mitop. Hita dijo saluhutna asa manodakon sodang ni Kristus tuganup jolma. Anggia ma di bata mamasu-masu di bata manodangi uhut pangalehon gok holong na tuhita saluhutna. Amin.